Hoi anō he maha tonu ngā kapa me ngā kaitautoko e mau tonu ana ki mea wāhi, ki mea wāhi, kāre anō hoki kia tae mai ki konei ki te tauihu nei. He maha ngā rerenga kua raru i te kohu i ēnei rā nei, ā, e rua ngā kapa nō Te Waiariki kua mau tonu atu ki Tāmaki Makaurau mai noa i te rā inanahi mohoa noa nei. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Ahakoa ngā piere nuku o te wā e tau tonu ana ngā mauri o tēnei kapa haka. Tōku reo, tōku ohooho. Koia nei te whiore o ngā kura kaupapa Māori o Te Puku o Te Ika, kua mau ki te taunga rererangi o Tāmaki Makaurau. Kua mea mai ngā kaiwhakarite, ā, kua kore mātou e āhei te rere atu i te ata nei. Tōna tikanga kua tae kē rātou ki Whakatū inanahi nei, na ngā pōreareatanga ki ngā rerenga, i mate rātou te kimi kāinga rua mō te pō. I toro mai ngā ringa āwhina o te Kura Kaupapa Māori o Māngere, i mea mai rātou haramai ki tō mātou kura moe ai, ka whāngai, i whāngai i a mātou, i hari paraikete mai i te mea kei, kei Whakatū kē ētahi o ngā paraikete a ngā tamariki. Āe, kaha te manaaki i a mātou. Ā, kua hauruahia tō mātou rōpū pakupaku nei. Ko te rōpū tuatahi ka wehe i te whā karaka, ko tērā atu ka wehe i te, ā, tata ki te rima karaka. Me te aha e manako nui ana ngā kaiwhakahaere i te kapa ka āhei rātou te rere atu hei te ahiahi nei, e pai ai tā rātou whakatikatika i mua i te tū hei te Rāpare. Kei te mea atu mātou kia kia kaha tonu te, ā, te noho tau, ā, kaua e tino aro ki ngā taero ā-kupe, ā, ana kia pai ai te tutuki o te kaupapa ki Whakatū. Tuia ki tēnā ko te wharekura o Ruatoki hoki tēnā kua mau, hāunga ngā taero ā-kupe e mau tonu ana te whakapono kia mau ki te tū. Ko aku wawata mō tēnei wiki ki te whakaora i taku um āhuatana mō te haka me te auahatana o te tū. Ki te moa. Ki te wātea te hinengaro me te kaha o te rere o te wairua me ngā rerenga, ka taea ngā mea katoa. Te Okiwa McLean, Te Karere.